Маңғыстаулық кәсіпкерлер біліктілігін шыңдады. Олар 10 күн бойы кәсіптері қиын жағдайға ұшыраған кезде немесе карантин уақытында тығырықтан шығу, тұтынушылармен жұмыс жасаусында тақырыпта дәріс алды. Арнайы келген эксперттің кеңесін тыңдап, практикада қолданып та көрді. Шара ұйымдастырушысы облыстық кәсіпкерлер палатасы. Клиентке қызмет көрсету, сату және де әртүрлі курстарға. Бұл жерде біздерде оқытулар бар әртүрлі. Егер мен мысалы мен өзімнің мысалы мен айтып беретін болсам, не істеп жатырғанымды айтып беретін болсам, бірінші күні біздер деген мен өзім директорлерімен кездестім. Бұл компанияның әртүрлі проблемаларын көрдім, әртүрлі қиыншылықтарын көрдім, оқытуларын көрдім.